20 janvier 2013, la place du Rhin et Danube, paroles et musique de moi. Dans ma jeunesse ambulatoire, je n'ai traversé que des friches. Mais l'histoire de ces territoires et de leur conquête est très riche. Entre autres divertissements, j'ai pu découvrir l'Amérique. Dans le 19e arrondissement, 75e quartier de Paris, j'ai gravi un jour le sommet d'une de ces buttes chaumes. Main glissant sur le parapet, les pieds toujours près du limon. Et quand je voulais redescendre de ces carrières d'Amérique, je tombais sur le pont de Flandre dont je connaissais la musique. Ainsi parfois, même souvent, assis au chaud dans l'autobus, je traversais en coup de vent la place du Rhin et Danube. Je n'étais pas venu en vain dans cet arrière-pays tranquille. Je découvrais cette province qui paraissait même être une île. Choisissant les toits d'alentour, toutes les cigognes de l'Alsace venaient se percher au beau jour dans le calme de cette place. Au milieu trônait une grâce que je saluais au passage. Et son charmant sourire de glace laissait de pierre son beau visage. Un métro poussif et bruyant desservait la station Danube. Ce beau fleuve sans affluent était cela son habitude. C'est au lendemain de la guerre qu'on lui subordonna le Rhin. Mais cette place n'avait guère besoin de l'encombrant voisin. Voici donc écrite d'un jet et tirée de mes rêveries cette petite histoire que j'ai placée dans mes viennoiseries. Bien sûr, il lui manque de Vienne la valse du café Mozart et le Harry Laïm thème qui est sa plus belle œuvre d'art. Des provinces conquises avant l'exil sous d'autres latitudes. Voici balayé par le vent la place du Rhin et Danube. Chanson écrite du 25 au 30 novembre 2012, place du Rhin et Danube, par les musiques de moi. On est le 20 janvier 2013.